anhte sara kaba Rev. Chyang Maja Tu Shan hku nna, ji wa ni a makam nga asak hkrung ai mungga hte anhte yawng hkra hpe shalai ya na ahkying ten re. Chyeju kaba sai. Mana hpungtau bawkti tsun wa rai na, dai ni gaw, anhte hpa, ndai anhte TKBC mung, dai ni gaw 12 ning hpring ai nga gaw, ngai mung bai myit sawn sumru mat wa yu ai shaloi gaw, 12 ning hpring wa ai ngu gaw, hpa baw ta? Ngai myit yu ai. Ngai ginwang amu madu galaw ai daw mi gaw TKBC a mayak hpe chye kau dat ai hku rai nga. Ngai chye kau dat ai. Ngai chye ai. Rai na, ngai mung tsawmra mi tsun shaga re ai kaw, daw mi lawm kau ai. Hpang daw de ngai ginwang amu madu na hkring mat jang gaw, KBC EC n rai jang ngai n lawm mat sai. 2003 ning, ngai gaw March da hta hkring mat sai hku rai nga. Ai jang gaw magum bu ndai hpang jahtum tsun hpa maga de ngai n lawm ai. Rai yang gaw, hpa majaw na, TKBC gaw, TKBC ngu ra wa a ta? Dai hte, Pung hpra hte an lahkawng, hkau lahkawng hte an lahkawng, horizontal sa na bai wa re ai lam kaw e, tsun jahta ai gaw, America kaw ya nawku hpung gara hku byin mat sai, kaning re byin mat sai ngu yang, ngai tsun ai gaw, Richmond kaw n byin ai, ngu e, Richmond kaw n byin ai, ngu hpe e, wora ndai shaga mat wa yu ai shaloi i, hkau da hkawng tsun ai hte ngai tsun ai wa, graw, kalang ta ning, ndai chyeju lahkawng mahkai ai zawn e, hkrup hkrup re ai. Richmond KBC dai ni rai n byin ai gaw, hpa majaw ngu question kaba gaw, hkau da hkawng tsun ai hte ngai tsun ai gaw, graw re ai hpe an lahkawng dai shani tsawmra mi lu chye la hku rai nga ai. Rai yang gaw, anhte TKBC ni TKBC ngu byin wa na mayak daram yak wa ai gaw, magam mi de anhte kaga kai ngana ni law law hte kayau kaya ai na nga yang, anhte a matu shawng lam de kanawng sa wa na lam hta e, myit ai hku n byin na, fellowship sha byin nga na, target objective de anhte n du na, anhte a bandung ngu purpose aim de anhte n lu sa na, bawlung ma yang ai galam masum shan ma, bawlung gade kasup tim gu n lu twi ngan hte bung e. Messi kai ram ai, gu n lu twi nga sum ai gaw, sum ai, Argentina sum ai, dai hte maren sha rai nga. Rai majaw, anhte gaw hkalup hpung hku nan sa na, ngu na nan, dawdan na sa wa ai a majaw, byin wa ai, byin hkrum hkra ni rai nga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni mung anhte gaw hkalup hpung ngu ai hpe anhte, nanhte ndai kaw nga nga ai ni ram ram gaw shakut da hpran nga ai ngu hpe gaw, ngai gaw mu ai hku re ai ya. Hpa majaw nga yang e, nanhte ndai kaw dai ni du sa ai ni, hpungtau hkali ni, hpungtau htoi naw ni, ya nang gaw hpungtau nanhte mare mali nga ai. Nanhte ni mare kahtawng buga kaw nga na, mi kaw na, ndai Myen ni pyi nga dazai mat mat di na, hpung lawka de sa na, hpungtau byin na hku nan ndai de sa wa man re. I, dai hku na sa wa man re. Rai timung e, ndai shara kaw e du nna i, hpungtau dang la rit, magam bungli, Karai Kasang bungli hpe e, TKBC magam bungli hpe gun hpai na matu, ang wa let i, nanhte da hpran shakut nga re, ngai atsawm sha chye. Dai hku re, nanhte mung grai shakut nga hpe mu ai, ngai gaw hkungga ai. Anhte pyi naw gaw, ngai pyi naw gaw, n byin ai ga rai nga, hkrak nga yang gaw, pyi naw, nanhte ram n byin ai ga rai nga, hpa majaw, anhte gaw, kaji ai kaw na sasana jawng pyi lung sai i, sasana jawng lung ai rai nga nngai. Kaji ai kaw na sasana jawng lung ai, ana ngai kaji ai ten kaw na choir mahkawn ai, English choir mahkawn ai, ya na gaw, kalang lang, ra hkan hkan mahkawn ai, mahkawn ni man mahkra maw, anhte English gaw alut mahkawn ai rai, by heart mahkawn ai, ndai, Kayin sarama ni sharin ya ai, Myen Jinghpaw ga n chye ai. Dai majaw ngai tsun ai, ngai private jawng lu ai majaw gaw, Jinghpaw laika sharin ai gawk kaw, 3000 mi pyi ngai n dung yu ai, ngu ai. 3000 mi pyi ngai n dung yu ai. Rai timung e, ndai hti mat wa jang, shakut hti mat wa jang gaw, tang, ya gaw, mai lang ai ga rai nga i, ngai jawng, ngai ndai gara kaw mi n dung yu tim dai i, mai lang ai ga rai nga, anhte Jinghpaw hpawng sha gaw, rai tim ndai hpang de Jinghpaw pa loi, Jinghpaw pa ragu nga de jaw ngai n byin yang n byin sa na i, rai tim, anhte a KBC shingwang ndai hkan sha gaw, mai lang ai hku rai nga. Dai rai majaw gaw, anhte gaw ndai hkalup hpung nga jang gaw, tinang a ga, ndai gaw ahkyak ai. Tinang a ga. Dai majaw ngai rai tsun wa re. Hkye rai nga ai. Kaga n nga ai. Kaga n nga ai. Catholic, Kachin Catholic n nga ai. N nga ai. Jinghpaw Anglican n nga ai. N nga ai. Htung hpang n nga ai. Jinghpaw AG n nga ai. Jinghpaw Daning Kawng n nga, Kachin Daning Kawng ngu n nga. Kachin Daning Kawng ngu n nga. Baptist hkalup hpung sha Jinghpaw ngu nga. Dai majaw dai ni anhte gaw amyu sha lam ya maga hkan mung, Jinghpaw ngu na tsun na nan dawng hkawn hte nan kanawng tim, kaning n chye di ga rai nga. Anhte signboard wa hta mung Kachin rai taw nga gaw. Dai majaw gaw, hkalup hpung gaw Kachin. Kachin gaw hkalup hpung hte nan kai ai. Hkalup hpung hte nan kai ai. Karai Kasang dai hku na lajang ai ngu ngai dai hku mu ai. Dai hku mu. Dai majaw gaw, dai ni ndai kaw e anhte 12 ning pyi hpring wa hkra re ai, ndai mung, anhte a hkalup a makam hta anhte wang lung wang lang sa let i, ya na zawn KBC hte anhte, KBC anhte hpe hpa up hkang ai lam n nga, ya America kaw na mung, buga hpung 11 rai sai ya, hpa up hkang ai lam n nga, shanhte na shanhte sa ai, htam shi ni kaw na, sasana alu hku na mai byin ai hku jaw ai ni nga, n jaw ai ni nga. Dai gaw htam shi jaw ai, n jaw ai hte anhte KBC hte matut mahkai bungli galaw de, hpa n seng, hpa n seng, shi na de shi bungli galaw da nga ya. KBC mung madu ni, ya ndai laman gaw shanhte campaign hkawm nga, mung madu ningbaw ma, anhte marai mali gaw hkawm nga, kaga nga ma ni gaw tinang hpu shara kaw tinang jahkrat na dai hku nga taw nga sai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte gaw, sasana sara ni anhte hpe yu ai shaloi na, anhte a mahkri shawn ai lam ni hte hkalup makam hpe e, hkalup makam hpe e dai kaw e bang dat ya yang, kaning rai wa na ngu ai ma shanhte grai chye. Anhte Jinghpaw ni gaw Catholic sasana gaw mana maka jau sai gaw, Manmaw de. Bai na, ya hte mung ngai tsun sai. Ya hte mung ngai tsun sai. 1964-5 anhte a sasana hkalup sasana ni hpe asuya ni gau kau ai shaloi, jau ni kaw na maigan sasana sara ni grai n wa shi ai. N wa shi ai. Shaning ngai atsawm n matsing ai law. Anhte jaw masat hkan hte du hkra, kanoi 100 ni ngam nga re. Catholic ni le, Catholic jau ni le, maigan sanghpraw jau ni, daram du hkra hai de naw pyu su ai. Lama na, Catholic jau ni mung, maigan sa ni mung, anhte hte maren sha wa ma yang gaw, Catholic ni gaw, nang n-gup mahka na, mau taw na lam nga, kaja sha wa re. Anhte hpe gaw hkalup makam gaw hpa, buga hpung ngu ai hpe e, awm dawm ahkaw ahkang ndai jaw nna, galaw shaman mat wa wa gaw nang, i, galaw shaman mat wa ai, ndai rai nga ai. Ya anhte nang taw, kaba hpala hkan na bawlung tama ni yu yu nai nang, ayan she ga ting shang wa yang mi na, ayan n re n hte raw la ya. Ya hpang sum, Germany, rai nga le, Germany dang ai wa, ayan wa shang wa, na ba shi jago sa na ma shang ai mi, kagat shang wa. Bawlung hku kadai, shi kadai n kat ai gaw, yu kaji rai nga. Tau shit na shin da, hku ting sha shi na kana pung de dawk rap, anai go. Yu, dai hku, anhte hkalup hpung gaw dai hku re. Anhte hkalup hpung gaw dai hku re. Dai re majaw gaw, Anhte ni ya ndai gaw e, Chyum laika langai mi, Tara Jahprang laika daw kaba 32 kaji 7 hta hpa baw tsun ai ta? Moi chyaloi nhtoi na hpe dum u, lai mat wa sai prat ni hpe aru yu u, na nwa hpe san yu u, shi tsun na ra ai. Dingla ni hpe gawn yu u, shanhte hkai dan na ra ai. Ya nanhte hkai dan ra wa na maga hte rai wa sai lu? Nanhte mahtang she i? Nanhte ya hkai dan ra wa na maga hte du wa nga ai lu? Dingla maga hte le? Dingla ni hpe san yu, hkai dan na ra ai nga nga yang, nanhte hta lai na, TKBC gaw dingla wa kaga n nga ga re lu? Ngai du majaw nanhte yawng hta asak kaba ngai rai sai ya, dai ni na gaw atu ai ni gaw ma, ngai rang kaba gaw nau n nga. I, rai tim, nang kaw nga nga taw nga nanhte ni kaw na gaw, nanhte wa rai sai. Hpungtau Baptist hta mung kashu pyi lu sai lu, loi ni nang, reng gaw ngai hta grau tsaw ai nang gaw, i, reng gaw ngai, nang gaw ngai hta grau tsaw ai ga rai, reng hku na she nga yang gaw, i. Anhte Jinghpaw ni hpe e, anhte Jinghpaw ni shada hkungga ai gaw, shada hkungga ai gaw, mayu nta, dama ni gaw gumhpraw grai lu ai, nta, ta nta kaba, mayu nta gaw, kawa nta chyi sha san nna, dai kaw na sa wa ni mung, chapdin pyi gaw chyang na, arut kashin pyi n mai mat sai, din sa wa tim, e, mayu du ni e, yu, mayu du ni, dai hku she re, hkungga ai. Manam ga ndai ni, dai ni anhte a matu gaw, grai manu dan ni re. Dama ni, dama ni n lu n lawm matsan mayan rai na, grai nga ai, mayu ni gaw lu ai. Mayu ni mahtang gumhpraw shaw ai, dama ni hpang hpu bak na matu, u na jaw ai re gaw. Grai nga, grai nga. U de mahtang hpe jaw na, nang mayu dingla wa a gumhpraw hpe she dama ni la na she ja baga mari na she bai gun sa re gaw. Rai tim, e, dama du ni gun sa ai gaw. E, rai tim ndai gaw, nga baw rai tim ndai gaw, u rai sai. E, kamana maga shagrau na e na, hkap la re gaw. Shimang ga ye hkap la re. E, dai re majaw, anhte a ga lup hpung gaw, htunghking amyu makyit sumri ai ndai hte, ndai ni gaw, anhte hkai dan ra gaw, ngai tsun sai, gaw ya na anhte Golden Week gaw ngai tsun ai. Tinang jawn ai gumra gaw, yi kun la kun n chye ngu gaw, hpa majaw gumra hpe tsun ai ta? Magwi hpe hpa majaw n tsun ai? Dumsu mung jai jawn ai, wuloi mung mai jawn ai. Hpa majaw gumra tsun ai rai kai? Chye ra, tinang jawn ai gumra gaw, yi kun, la kun ngu, atsawm chye ra ai ngu gaw, hpa majaw gumra hpe tsun ai? Gumra hpe nan n tsun n mai re. Tinang jawn ai gumra gaw, nang gaw, yi re shadu ai nang, naw hpum na, naw tawng na, yi re shadu na jawn taw nga. Rai tim, nang shi ya sa na ginra hte n du mat na ra, n du mat na ra. Hpa majaw, gumra ngu gaw, gumra la ni ngu gaw, shi hka hkaw ten hpe mana maga chye na, shi di na lajang ya ra. Nang hkawm let kagat let nang hka hkaw mat sai gaw, na gumra dai ngut sai da. Manghkang pyi sa na re. Dai rai nga, nang jawn ai gumra gaw yi kun la kun chye ra ai ngu gaw dai re. Dai majaw, anhte hpe sa, anhte hpe e, anhte jawn na sa taw nga ai hkalup hpung makam gaw yi kun la kun, hkalup hpung gaw kaning re ai ta? Anhte atsawm sha kayau lu da ra. Kawk, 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 lu da. Galoi rai timung, nang, hpungtau Baptist zawn na kashu she lu sai ni gaw nang, dai majaw, i, hka di di nang, hpyan kaw baw re gaw. Dai so, i, dai ngaw, dai maw, anhte, dai hpa n yak ai, dai hkap, e, dai hku di wa, i. He, dai ne hparan gaw ya, dai majaw, ya nanhte aten rai wa sai re majaw gaw, anhte moi chyaloi nhtoi na ni kaning re ai, anhte matsing da ai, anhte latak hta, anhte ginra hta, anhte gara hku, anhte gara hku na hkalup hpung hpe pawn ba na anhte mung sa wa ai. Shawng nnan e gaw, hkalup hpung gaw, anhte mahtang, ndai gaw, mana maka ngan re ai makau maya gaw hkalup hpung kaba n nga rep jaw, anhte mahtang hkalup hpung hpe atsawm sha, ji woi ni a hkinghtawn hpe dagraw na gaw de na, hpang jahtum gaw, ndai ni mahtang she, dai ni anhte hpe yawng hpe bai dun mat wa, woi mat wa ai, ndai madang hte anhte byin na lam re ai, ngu na, ndai hpe e tsun yu ai re ai. Dai majaw gaw, anhte a n-gun rawng dik ai gaw, democracy church rai nga ai. Dai ni ngai Myen mung gaw grai yu sai, ngai grai yu sai. Grai n-gun rawng ma ai, nnan taw de. Grai n-gun rawng, ngai gaw, ndai manawn na ma tsun ai ma n re. manaw na tsun ai ma n re ai, ahpyak na tsun ai ma n re ai. Anhte hkalup hpung gaw democracy church re ai majaw gaw, democracy mungdan kaning re ai awng dang ai, gara hku, ya Myauk Korea ni gaw, shi gaw centralization hta n-ga na,တကယ့် ndai အာဏာရှင် hku galaw ai rai nga ai, အာဏာရှင် hku yu Japan mungdan democracy sa mat wa, dik shi hte htaw, Htai zawn re sha pyi naw gaw democracy nga na, asuya hpe pyi naw gaw, Htai NGO ni ya nang jahtau gun galang lang amyu myu galaw nga, Htai sha pyi naw gaw, anhte gaw democracy ndai gaw, hkalup hpung makam hta na ngang dik ai lam, anhte a matu gaw ndai gaw n-gun kaba ndai gaw rai sai. Yu, anhte Myen mung hpe yu, democracy n re ai majaw gaw, democracy n re ai majaw gaw, kachyi mi sha, 88 a ye hta loi mi lu kabrawng dat, shi wa taw lai ye makau hkan loi mi lu kabrawng dat re hte pyi naw gaw, dai daram sha re pyi naw gaw, asuya ni hku na, loi loi gaw, galai shai na nga ai hte ga si pru wa. Dai lam ma n kabrawng lu sha, dai ni gaw chyip naw re, chyip naw re. Dai majaw gaw, anhte gaw democracy church ngu ai re majaw gaw, buga hpung hpe madung dat ai ngu ai, buga hpung gaw anhte ndai re kaw na, ndai kaw na matut na, ndai kaji kajaw re ai komiti du hkra, anhte gaw dai hpe ahkaw ahkang jaw ai. Ya sub committee ni anhte nga, commission ni nga, sub committee hpe anhte ahkaw ahkang jaw ai. Shi na hte shi bawng na lung wa ai. Daram du hkra anhte gaw democracy church ngu na anhte dai hku sa ai. Teng nga yang, teng nga yang, anhte gaw, ngai ndai kaw e, Golden Week kaw tsun ai hte maren sha, anhte gaw magam dap kaba hku na lu sa ai aten anhte du wa ra. Magam dap kaba hku na lu sa ai aten rai jang, yu ma ni anhte hpung kawng tsi kaw e, ramma ni hte num ni, ramma ni hte num ni jahkrup la ra wa i? Dai gaw, ndai anhte na dap hte, magam dap hte komiti ni a dawdap gaw, dawdap kaji garai n nga ga rai nga. Dawdap kaji garai n nga ga rai nga. Teng nga yang gaw, dawdap kaji gaw nga ra ai. Dawdap kaji nga ra ai. Dai dawdap kaji gaw hkalup hpung a kaw sha nga ai. Kaga ni kaw n nga. Yang gaw, ngai tsun na, ya ndai gaw hpung kawng si hpawng, ndai gaw hpung kawng si hpawng, ndai gaw Hkristan hpaji dap kaw na num la ram ni, ndai ni gaw, ndai Hkristan hpaji num la ram ni gaw, ramma ni hte num ni gara na, ndai gaw shanhte a magam dap dai shanhte hpawng rai na, dai hku ni ga i, nga na, tang madun ai gaw, gara ladat hkum mi tang madun dun, Hkristan hpaji dap langai hkum mi tang madun dun, kaga nga ni ngai hka hkum na mi tang madun dun, dai gaw, rai tim, dawdap kaji ngu gaw, ndai hpung kawng si kaw gaw, dat zawn zawn re kaji kajaw sha gaw, n hparan ra hkra, anhte gaw sub committee, sub committee nga. Ya ndai kaw na num komiti kaw na, langai mi sharin hpawng hte seng ai, langai mi picnic hte seng ai, langai mi ndai excursion hte seng ai, sub committee langai hpaw na, dai sub committee na mi yu hpe na hku la wa na, lawm sha di na e, dai de la wa re yang, anhte gaw ndai kaw gaw aten nau n la ai, i, magam bungli hpe law law lu shangut lu ai. Tsun mayu gaw, sub committee du hkra, anhte gaw hkalup hpung gaw manu shadan let e, anhte a KBC a, arai doctrinal statement, KBC na manual hkan e, bylaws hkan e, hpa baw tsun ai ta? KBC a magam lit gaw, htaw ginwang kaw na komiti kaji ni galaw ai magam bungli mahkra du hkra KBC a magam re, dai hku ka da re. Dai hku ka da re. Dai ni yawng grai ahkyak ai, yawng manu dan ai. Shi na hte shi mung galaw ra ai. Anhte hpung up sara ni gaw, ra ai lam hpe e, tsun n-gun jaw, shating sharai na, shating sharai n-gun jaw, di na e, anhte gaw, tsawm sha ne, madi shadaw let, dai hku nga ai. Ana, shawng de hpyen htim jang gaw, anhte hpung up sara ni gaw, shawng de hpyen sa wa jang gaw, shawng de, ning rai na, dai ni anhte hkalup hpung a makam gaw, ndai hku sa wa re majaw gaw, n nga ai. Dai ngu jang gaw, anhte mass meeting ni galaw i, mass meeting hpe anhte galaw, ning rai kaw na la mat wa ni galaw, dai majaw ngai tsun ai, masha ni n chye na, ngai hpe sa ni ne kai nga, hpa baw se ta ngu se, KBC ni dai hku dawdan na nga, KBC dai hku dawdan na nga. Ngai a mying gaw n tsun na, Facebook kaw mung gai lung wa wa re, shiga kaw ma gai law lam re, sarama kaba ngu na shi hkum hpe shi hkam la langai mi nga. Dawa anhte KBC hpe sumrap nga wa na, consumption hte an hkawng man hkrum nan hkrum ai rai nga. Rai tim shi, an hkawng san ai ga san hpe n lu htai na, dai shani dai kaw hkrap nna, an hkawng hpe shadang kau rai lu ai. Rai jang gaw, an mung hkrap jang gaw, i, ning chye di sai le, rai timung, hkra ai ngu gaw, chye sai le, hkra ai ngu gaw chye. KBC ni IDP masha, IDP hpe da, volunteer masha masum mali tsa hte shabra na, IDP masha hpe, IDP hpe shabra hkyen sai, shabra PowerPoint hte hkan madun na tara hku hkawm ai nga. Dai mi Yangon tu hte an hkawng kalang ta an hkawng bai shiga sharai na ja, na hte maren, kalang na ching ai. Ndai n mai sai. Yangon grau na garai n wa yang hkrum ra, kalang shiga, shi mung na hkawt di di sawng, tsun sai gaw, shaga wa sai gaw, hkrap na shadang kau nu ai. Rai timung e, dang ai ngu na gaw n lu tsun ai i, hpa majaw nga yang, anhte a ga shi n lu htai nna, hkrap ai hte rai nga. Anhte gaw, hkalup hpung gaw, lai mi gaw lingyan ai. Rai timung, nang lapu shu mayu re wa, lapu shu mayu gaw, mayu tawn ai hte gaw, n tat sai gaw, mayu bang mat wa. Nang hkang se wa pyi mayu yu, mu-ut mat wa daw de gaw, atsa pyi chye mat wa daw de, rai mat sai, mu-ut wa kata de gaw, wung dai, wung dai, dai hku n galaw. Anhte gaw ngang let sa mat wa ai, hkalup hpung a makam. Madung mahkra gaw myi tsun ai. Anhte hkalup hpung a makam masham manga kaw na, buga hpung gaw awm dawm ahkaw ahkang ngu ai, ndai. Rai timung, awm dawm ahkaw ahkang hpe i, church authority, church autonomy, ndai hpe, anhte yawng de seng ai hkalup makam ai overall ndai kamsham ai hkalup makam kata kaw na anhte rai ra. Ga zawn democracy nga i, democracy, yawng lu lat ai nga. Lu lat ai nga timung e, yawng a lu lat ai si myin bawng kata kaw, lu lu lat lat anhte sa, dai hte rai nga. Democracy lu lat ai nga, nang nang maw jaw ai mi, kadai n hkap la ai gaw, dai hku mung kadai n galaw sai gaw, kadai ma n hkap la ai, e ndai hku. E dai rai majaw gaw, anhte gaw ndai kata kaw e, buga hpung ni, shi na hte shi, ndai hku na, anhte a power hpe e jaw na galaw sa wa ai, rai majaw gaw, KBC nga yang, KBC ni dawdan ai, shanhte dai hku chye na, KBC kaw na dai hku dawdan ai, buga hpung ni hpa na, ginwang ni hpa baw, manam ga tsun ai hpa law ya lam, anhte lam n chye yang hkum tsun mu. KBC ngu gaw kadai lawm ai shadu ai ngu. Ningbaw mung madu kunhting ni hparan sha ai KBC n re, nang chye na gaw. KBC kasa ngu sai kaw na gaw, Tuju Kachin Baptist Church kaw na EC wa lawm ai. Ginwang shagu na ku sale, marai 1000 hta na ku sale langai ngai shang lawm ai. Ndai KBC re, marai 1000 gaw buga hpung masha ni rai nga. Ndai ni kalang na yu wa hte maren buga hpung hte report wa jaw sai gaw, yawng tsim mat sai gaw, bram rai sai gaw. Dai majaw gaw, wora buga hpung a ku sale ni represent lu galaw ai ni, representative ni lung wa na majaw taw nga gaw KBC rai nga. Dai re gaw KBC gaw. Ya kalang anhte gaw KBC ni dawdan ai. KBC ni kadai ka gaw, kadai nga, mung madu kaw jahpawng pyi n mai hpawng ai, n goi hpawng ai, gara gaw dawdan ai lam ma n nga, gara gaw hpa sa di ai lam ma n nga. KBC a matu pa wa, mung jahpawng a matu hpang na pa wa, kaba di gaw kasa hpawng. Kasa hpawng jaw anhte laning mi hta kalang hpawng na sa mat wa, ndai gaw pa wa kaba hku sa wa rai ga. E dai kasa hpawng gaw, buga hpawng level kaw na, anhte gaw masha marai 1000 kaw na langai mi ku sale, 1000 kaw na langai ku sale, ndai hku lung na, ndai ni hpawng dung ai jahpawng gaw KBC rai sai. Dai n re ai sha, KBC rung hpe shadu nga. Shawng de gaw, masum ning, masum ning, masum ning, jahku ning, kaw, mali ning, ya gaw lahkawng lang, aw, gade mi ram ram, gade mi kung kung, jau. Dai gaw, KBC mung madu kaba wa nga ai ten hta e, ya, bat, ndai npu gaw, tamalan hkin ta ahkyang, ngu ai, ngai law pa langai hpe e, shaga, ya ndai gaw tamalan hkin sai, ndai sati ni mahkra tamalan wan set rai ra, nang li la nai, mai, e, di, mai ngai na saw, we, ya du hkra, ngai dai gaw tamalan n mu yaw, shara garai n du ai majaw re, jet da da, o, o, dang dum jang rai sai gaw, e, ndai ni hkra hkam tsun hpe jaw ai n re, e, Shi hpai wa baw n re. Yawng gaw ndai hpung a matu she re. KBC mung madu kaba kaw mari bang bang ai ni manam, shi hpai wa baw n re. Safe boat mung shi hpai wa baw n re. Nhpraw jahpa mung shi hpai wa baw n re. Mahkra hpai ni gaw yawng tawn da, hpang na wa hpe tsawm sha handover galaw na, ndai hku ching hku sa mat wa. Tsun mayu gaw, dai ni anhte hkalup makam gaw, လူမှုအဖွဲ့အစည်း ngu ai, society, community hte kalang ta nan nan, anhte gaw mahkri shawn na, uhpung nawng nan, na hku, kanawng hkawm ai, langai hkrai hku na hkawm ai sha, uhpung nawng hku nan hkawm ai ndai re ai majaw gaw, anhte matu gaw, anhte myu sha ni hte hkalup hpung makam gaw, mana maka htap htuk ai lam, dai nan rai yang, anhte matu gaw grai kaja ai lam rai nga ai, ngu na ndai kaw e ngai hku na tsun gun jaw mayu re. Rai jang gaw, ya hpang de bai ang wa ten hta e, anhte ndai hkalup makam masham manga ndai hpe e, anhte langai hkrai di hku na mung, anhte ndai chyum laika ni jawm hpaw di na i, chyum jan htet ni hpe mung jawm hti jawm ndai hku di na mung, anhte jawm sa wa yang, kaja na re ngu na dai wa tsun mayu ai. Dai rai jang gaw, nanhte hkum tsun, anhte buga hkana ni e hpungtau tang na, taipung hte le kadung hte, myi byin naw gaw, kara byin n chye na wa, kara byin manam ma, pasi byin, ndai manam ga masit da hkra i na, nang sagu kasha tsun ai sang, hkalup hpung a makam masham tsun yu nga yang, poi taw sha ai lam ni hpa ya, n chye mat ai gaw. Dai hte majaw gaw, ndai gaw anhte tsawm sha, ndai ngang ngang kang kang, anhte tek da ra lam ni re ai, dai majaw gaw, ya anhte tsun ai, mung masa hte hpung masa kaga ga re ai nga, ndai ni shi chyaw law ndai. Dai ni anhte galaw ga ma ni nga pa chung, mung masa ma n re ai i, dai hpe tsawm sha anhte karan ginhka na, anhte nan nan chye ra ai, anhte nan nan ndai hpe e hkai dan ra ai lam ni rai nga ai, ngu na ndai hpe e ngai gaw kalang bai tsun n-gun jaw mayu ai hku re, bai na chyum ga langai hpe e hti na ngai hpungdim dat mayu ai. 78 lang na shakawn kungdawn hta e, tinang a myit masin hpe n shit ding nna, Karai wa a man e tinang a wenyi sadi n dung ai amyu n tai mu ga, rai yaw. Anhte a wenyi sadi n dung ai amyu n tai na, hkalup hpung masha rai nga ni nan, hkalup hpung hpe sadi n dung ai amyu, wenyi sadi n dung ai amyu n tai na she, Karai Kasang hpe kamsham nga nna, Karai wa a man e n malap kau ai sha, shi htet da mada hpe hkan mayu lu hkra, htawm hpang de du na amyu ni a kashu kasha ni, dai tara hpe chye lu hkra, shanhte tinang a kashu kasha ni hpe bai gawn dan nna da, dai lam ni kashu kasha ni hpe sharin ya mu ga, anhte a ji woi ni hpe hkang da nu ai. Anhte ji woi ji wa ni hpe ning re ai mungga jaw na anhte hpe hkang da sa wa a lam rai sai majaw gaw, anhte mung e, Chyum laika nang kaw tsun ai hte maren, Shakawn Kungdawn 78 a tsun ai hte maren, htawm de hpang ni na kashu kasha ni hpe kalang bai sharin ya na, tsun dan mat wa ai ni tai lu hkra, anhte gaw shakut ra na re. Moi chyu lai nhtoi na hpe dum mu, lai mat wa ai sep prat hpe aru yu, na nwa hpe san yu, shi tsun na ra ai. Dingla ni hpe gawn yu, shanhte hkai dan na ra ai nga hte maren, anhte shu mashi shu masha ni hpe chye hkai dan hkra re ni, anhte gaw lit nga ai. Anhte amyu sha kaw na, anhte la ni gaw amyu hpe tek ai ni re, variety, num-gaw gran ai ni re. Num-gaw gran ai ni, anhte num-gaw n mai di ai. Num-gaw gran ai ni re ai. Dai re majaw gaw, amyu aru asai hte seng na mung i, anhte a hpung up hpra wa grai tsun tsun re. Anhte a kyu hpyi hpawng e grai tsun tsun ai, masha ni hpe grai tsun tsun re. Anhte la ni gaw, amyu mying la i, yang la re ai majaw gaw, passport kaw mung, mapungtin kaw mung, inghtawng kaw mung, u chyang maja tu shan yawng galu hku n shang tip shang ai ka ai hku rai nga. Myen hku saka, Myen hku ka yang shahtam nga yang gaw, dik hka daw ya si ya, u chyang maja tu shan nga, kai taw yan mating rai gaw, rai rai n rai rai na male bu, i, dai hku ka ra, amyu mying, ta shi hka li, i, ta shi bawk di, gaw ri hkun hpung, ndai hku. Anhte sa ra hpe anhte hpuk wa ai sara grai tsun tsun ai, ndai mung, anhte a matu hpa majaw, anhte gaw amyu ngu ai hpe e, num-gaw grau na woi sa wa ngu anhte re. Anhte, kadai wa mi, kaning ngan re, dang kaw gaw, dama wa gaw, nta nyawm nyawm hpyan ai matsan mayan re ai, lahpai la wa, Manaw makaw hkrit ga wa, wunji kasha, sahte kasha hpe pyi sa la tim, lahpai kasha ai re, shi kasha gaw. Wora wa kaning ngan re ai, nang, n hkum du kasha mi rai rai, n hkum du sha n pru wa ai, lahpai. Nta nyawm nyawp sha rai ting, la wa mying hte lahpai hpe hpye mying wa. Ndai gaw, anhte a la ni hpe e Karai Kasang jaw ya ai lit hte e chyeju ni re ai majaw, ndai hpe anhte galoi mung hkang zing nna, matut na hkalup makam hpe grau grau nna anhte gaw chye hkra, tinang a asak hkrung lam hta tatut rai hkra rai nna, anhte jawm shakut ga, ngu na, grai kadun ai hku ndaram mi shawng tsun ai dai she, chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, ndai zawn rai, ji wa ni a makam nga mungga, ga baw hte anhte kawa la ni yawng hkra hpe shadum hpang mungga jaw ya majaw, sara hpe grai chyeju kaba sai.